hapon guys. Hapon mo na, alas 3:46 hapon guys. Ulan ng Jensan guys. Ulan kayo dali guys sa puha guys. Ulan kayo guys. Mauban kayo. Out of silupin. So guys. Abante na guys, abante. Ulan kayo guys. Ulan kayo guys oh. Ulan na Jensan guys. Tulo-tulo yun ang ulan guys. Kusog kayong ulan. Hari kita anak ni Angling guys. Wala ang anak sa mukha guys oh. Liwat kita siyang mama ba? Liwat di siyang mama pre. Wala mo. Liwat di kayo na pre. Okay so tao doon silupin guys. Kaya kusog yung kayong ulan dali guys. Oh. So, tayong ulan Jensan guys. Tayong ulan na. Maulan na Jensan guys. Diba guys ay traffic dito kayo guys Kaya medyo maulan din kayo ang Jensan karon. Ulan dyan. Okay, so ilong guys kaya ulan. Ulan guys ang Jensan guys. Ulan kayo. Nanay pasahero guys. Larga na daw siya. Nanay pasahero. Larga na siya. Nanay pasahero. Ay, muli na daw siya. Okay guys Ulan dyan din Jensan guys. Pusog yung ulan. Kusugin kayo ulan yung Jensan dati guys. Mayong hapon, maulan na Jensan ngayon. Guys. Sige guys. Saan ka na musulod guys? Buha na yung parkingan. Nangharang na silang tanan. Guys Gaway, sige taligsik pa. Hapon guys, may hapon. Taligsik po hapon. Taas kayo traffic guys. Okay guys, traffic kayo. Okay guys Ay, dara pakyaw ni. Pakyaw na. Ya, okay. Araw. Pasahero dia gang. Pasahero na guys, larga na. Tanduay gini niya. Masakan guys. Okay guys. Mulai view dari guys. Wow, gabo kayo view dari guys. Nakapagreron guys Ganda ng view. Mati mo guys, nagkarog lang guys, ani guys. Dahil pasahero daw guys. Ay, tulo guys, tulo. Pasahero guys, pasahero.
Sikat kang. Sakay ba? Hindi na siya masakay. Ayan guys, mingaw na kayo guys. Wala igual din guys oh. Awan kayo guys. Wala yung mga sakanan guys. Wala guys. Salaw lang guys. Wala yung traffic guys. Wala yung traffic guys. Ayan guys oh. Na-videoan na siya guys. Hello vlog. Welcome to my vlog. Hola guys oh. Ada sikat diri guys. Sige sikat na guys. Nakakay mo? Sige sikat guys. So guys oh. Makulimlim na hapon guys. Okay so. Magpanganod guys oh. Sa babaw guys oh. Dulom-dulom pa guys. Video kaulan na balik. Okay na guys. So guys, yung gabi na habit guys. Si Calvo nila guys. Guys, okay daw guys, okay. As kayo mo sa guys, Guys, shout out guys! Shout out daw sa mga guys. Butang niya! Butang kabutso guys, sa makina, butang bato. Oh, nada pa sa hero daw. Hindi mo sakay. Palengke daw. Oh guys, atras-atras lang mo guys. Kaya wala masayro guys. Kung magpandas, perfecto kaya, pero kagaya, hindi kaya makadawat ng baso. Sugay kayo ng paandar guys. Hati kayo. Guys, Okay na guys. Oh, sakay daw, sakay daw. Okay guys, tayo pasayro guys. Dua ka buhok guys. Dua lang. Oy, nainay mo yung siri. Cambio mo, kusero, pumuli naman eh, nursery. Bekan ka. Oh, di sa'yo ba bong? Ibuan na bong. Ibuan bong, ribiray mo bong. Ay, pabor mo kung di sa naman. Kaya nag-bekan ka. Oh, na. Kambyo. Oh, tura. Alikot sa'yo na lang. Okay, doon na kaya pasayro guys. Ya, layo kayo to, nursery. Oh, larga na guys. Suwa na isa guys. Oh, larga na. Okay guys. Bye-bye guys. Oh guys, so traffic na yun kayo guys. Punta din yung traffic guys. So. Basta kayo traffic guys. Traffic light na mo dyan sa daan guys. So. Guys, so taas ka traffic guys. Saka stop. Traffic. Guys, kalargan siya guys. Taray pa sa hero. Lagi sa nabilin guys. Para isikat guys. Ako na lagi sa nabilin. Hali guys. So guys, taas yan traffic guys. Shortcut ng ubang dagyanan guys. Oh, taas kayo. Buti rin guys. Stop pa mong traffic light dito guys. Tik taas Gana. Okay ko ni Ate rito. Habit na mga gabi guys. Oh, taas siya pong traffic guys. Taas kayong dalan guys. Oh, tating trapika. Taas kayong traffic. Taas sa traffic ay. Stop pa sa kanan guys. Tura guys. Tating babang-bang. Taas kayong traffic. Stop pa dito ang light guys. Guys. Traffic ito. Taas kayo traffic. Pasayro siya guys. Larga sa dua guys. Oh. Larga sa dua guys. Traffic. Oh, berarti taas sa traffic ito guys. Siya po kayo traffic guys. Kaya na. Diyanti dia guys. Oh. Guys, habit lagi mengintip guys.
guys, yung traffic guys. Guys, traffic kayo guys. Traffic. Guys, gabi na kayo guys. So, git-git na yun. Wala yung traffic guys. Dalan guys. Limpyo ng dalan guys. Wala yung traffic. May hugaw, gitligan na. Di traffic na po ng multicab niya guys. Oh, nga pula guys. Yung tapos puta na yung multicab niya nga pula. Nga naas to nga sa dalan. Traffic na po na siya diya. Gabi guys. Gabi na yun kayo guys. Oh. Natin sa ako dali guys. Ano lang pinabilin sikat guys. So, dagan salamat guys. So, diri na lang taman guys.